Sarong Philippine Cobra o Naya philippinense ang nadakop sa luwas kan sarong harong sa Zone 5 Barangay San Felipe, Naga City. Mag-aalas 10:30 nin aga. Nadakop ang nasambit na cobra kan mismong may pagrugaring kan harong na si Gary Villeza. Istorya niya, maugas ko ta siya nin kamot kan masiiripan niya ang alas sa mga nakatambak na basura sa likod kan sa indang kusina. Tulos man siyang nagpasiring sa opisina kan Department of Environment and Natural Resources, Community Environment and Natural Resources o DENR Senro, Naga City para madakop ang alas. Inot nakalkal po ba itong mga nainot na ano? Kaya man po nindan na ko Tapos may nawalat po duman sa rong kaiba na ninda. Yun na po to si paglaog ko sa rong namin nagpaparaho na sir. Nakuha na po ngayon. Nakuha niya po dado man sa itong mga kahoy na katambak lumahon sa laogang kawayan. Sigun kay Alex San Jose, ang Chief Watershed Division kan Senro, alas 2 kasuod manghapon kan matrayong punindang nadakop ang alas na may labang 1.5 metro. Non-venomous mandaa ini. Maray na lang po si ginibo niya si reaction na tama po dahil siya dahil na pighabol, dahil na pigdakop siya alas. Instead, naghali po siya dahil na pigdisturbo si lugar, si halas, and dumana siya sa opisina niya immediately. Dugang pa niya, dakul na makakakan sa nasambit na porsyon ang nadakop nindang kobra asin may tubig pa. Kaya, posibleng haloy na ining nagtitinir sa lugar. Po may mahiling kitang halas. Number one, i-assume na po, venomous siya, hindi kita makampante. Ay, mamalingin, kamandag dahil po. I-treat siya as delikado siya, venomous siya. So, iwasan ta pong magrani, magdakopon, kulgan, or gadanon. Lalo't kung makita ang training pag-abot dyan. Ang pinaka-best na pong gibuhon, kung sa luwas ta harong nahiling, bayaan ta lang po yan halas kung pasahin siya. Tandaan ta po kung saan siya huli nagpundo, nagtago o nagsulok, then mag-report kita sa barangay or sa City Enro. Sa ngunyan, na-turnover na ang kobra sa DENR Penro, Camarines Sur asin nakatalaan na buhian sa kabubuldan sa Sipokot, Camarines Sur. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.